ដែលជាពិគ្រូចៅអធិការវត្តនៃគ្រូទវ័នកុលតឹងព្រះធេរានុត្តរគ្រប់ព្រះអង្គសូមចម្រើនពរដល់ញាតិញោមជាពុទ្ធបរិស័ទប្រុសស្រីគ្រប់រូបទាំងអស់ដែលកំពុងតែតាមដានស្ដាប់នៅព្រះធម៌ណានៅវិសុទ្ធនៃគ្រូទវ័នកុលតឹងណាជារៀងរាល់ព្រឹកឬក៏រាត្រីយ៉ាងណាឥឡូវនេះខ្ញុំកណាត់អាត្មាភាពនឹងបានឱកាសចូលរួមសម្ដែងព្រះធម៌បន្តទៀតនៅក្នុងប្រតិ ហើយនៅក្នុងប្រកនេះដែរក៏មានប្រវត្តិមានគុណម្ចាស់សេរីធរោឈឹមហ៊ានដោយមានប្រវត្តិមានបានរត់នៅនិមន្តគុណម្ចាស់ចូលរួមនៅក្នុងកម្មវិធីរបស់ខ្ញុំកណាត់អាត្មាភាពដោយប្រកដីគឺថាសម្ដែងតតែឯងអញ្ចឹងណាគុណចាស់ហើយមានប្រវត្តិមានរបស់គុណចាស់ហើយគុណចាស់មានបតីមានសេចក្តីសពអីយ៉ាងណាដែរទានគុណចាស់ដែរមុនចេញសម្រាប់នេះ อาจารย์ทอมสมมาสกาจปูคนพระไตรรอดได้กรุบจิรัตลาสมกราบถวายบังคมพระสงฆ์ครบพระองค์ทั้งองค์เทียนสมกราบถวายบังคมลมจ้าสังหนอาจารย์ปฐมเทียนในขนมกรรมทีสำหรับในขนมวันเลียไงนี้ก็ดูจีในขนมในกันลองมอกหายนั่นคือสิกระไดซอกสำหรับในวันนั้นเมียนที่ปรากฏในโดย กุญแจได้เป็นมันเซจีเมียนปัญหาเรื่องสุขภาพประมาณนี้กันนะนะโอ้ปรากฏนะกุญแจได้กุญแจเมียนตระดิกาให้กุญแจบานบาดอยู่ได้กันอย่างนั้นกันนะบานนั่นเลยในมนต์บอกโจรวมในขนมสถานในวิสุในกรุตวันกุลตึงกันนะจังคือในขนมปรักในดาวกุญแจกบานโปไลท์ท่าสอบทอมดาเต้ นั่งพูดมนุษย์ยืงตรการสิกรายซอกมาในกันเดียนะนั่งดังดาวประสงค์ก็ตรการสิกรายซอกไอ้กระห้องนั่งก็เบียนในสิกรายซอกแล้วยืงปรักนั่งคือดาบเทียนบอสยังเป็นสิกรายซอกประบอกระห้องนะกระห้องนั่นก็จะในประเบอร์เมียนออกก้าหายอะไรเนี่ยในมณฑลจะกล่าวเจ็ดยังเป็นสิกรายซอกประบอกปะเจ็ดเนี่ยบวมดองแล้วยังเป็นสิกรายซอกชีวิตเนี่ยครบครองเตี้ย ไม่เบิกข้อมันทำไม่เตียดอะไรยังไปสกเรศกระบอกเนี่ยกรุบกรองเตียนะในขนมปัจจุบันนั้นคือพระสมมาสามปศปองตรงตรัสสมัยสกเรศกบุญยางเหมือนเจ้ากันเนี่ยสกเรศกบุญยางให้สกเรศกบุญยางนะพระสมมาสามปศสมัยเดิมได้คลาดถึงแต่กุญแจหายบริยายคลายๆมันติดสันนำไปยืนโจลดอกกาเชียนดอกลาธาติบายตาสกเรศกบุญยางได้พระสมมาสามปศปองสมัยท่านเนี่ยกรุบกรองเตียนต้องเติมแต่เมียนสกเรศกบุญยางไปอะไรสมบัติเนียนมุนกันจัน กันนะสาธุเตียนจังเคยทาจบเตะเตองเรื่องศิกระไดศพรบญาติโยมปุบบอสัตอบาสาวบาสกากันนะได้ฟังเรื่องของนครปุตสัสนะกันให้ทาจีบบริษัทมวยสำหรับอุบาสาวบาสกาเนี่ยกรุบกรองเตียนังจังเตะเตองเรื่องศิกระไดศพ ในหลวงปู่ศาสนาได้ประสมาสัมปุตปองสมัยทาจิตศกระบอกกระห่อนั่นคือเมียนบุญยางเทียนก็นะเมียนบุญยางนั่นก่อนจ้ะบุญยางที่มุ้ยคือหาทาอัฐเถศกนั่งอัฐเถศกนั่นคือศกโปรกาเมียนตรอบนั่งกาเมียนตรอบนั่นก็จิตศก ให้สิกได้อธิบายจำเป็นกลางเทียนนะนั่งไงกลางแต่เรียบเวทิกาเทียนนั่งไงเอาเทียนบอดคือไงนี้ได้เป็นสิกได้สกบุญยางจังตีมุ้ยคืออัฐเถศกสกโปรกาเมียนตรอบกันนะให้ตีปีหาทาโพกเกศสกโพกเกศสกโพกเกศสกนั่งปลายท้าสกโปรกาจ่ายเวจ่ายเวกันนะจ่ายเวหนึ่งตรอบก็เทียนกันนะให้ตีใบนั่งหาทาอันเนี้ยหนักสกนั่ง อันเนี้ยนะสกคือสกโปรกามันจุ่มแปะบ่มนอลกันนะนั่งแปะบ่มนอลนานาเกล้านั่งสิกได้อธิบายนั่งเหมือนกันเกลยให้นั่งตีบุญคืออันเนี้ยไว้เจาะสกกันนะอันเนี้ยไว้เจาะสกโปรกามันมันเพื่อในการเงี้ยได้เมียนโตกันนะหรือก็ท่าการเงี้ยประสาทสกโปรกาเพื่อการเงี้ยได้ประสาทโตนั่งสกบุญยางของพุทธศาสนาเด่น ขณะจะรุ่งปนังขณะอ๋อปกรณ์กันจ้ะเลือกมองไปสิกรายศอกระบอกกระห้องนั้นได้เปรียสมาสามปุต
ông trong tra sân đài thà miền bồn giang đấy là pro nhà cướp cướp tiền nâng bà sân na chỉ ở miền thổ bồn giang nâng thế ở ban nơi sực đấy sọc ấy chẳng nói con chứ chẳng bàn bây giờ mà sam phốt ông tra sân đài thà ăn thế sọc sọc cao một ông pi ca miền trọp này nè là ta ca miền trọp nâng vì sọc chẳng na khla bà dương này dễ thà nè miền chẳng ăn á nè cò nè pru sập ngày ní đòi phía trán cứ tới từ miền trọp bà mình miền trọp đây là sợ bàn sọc gần chẳng nè chẳng cứ bị sọc nâng ta bị thả sọc miền trọp nâng cứ dằng mạch từ vinh đòi đòi bà sama sam bột bọn trùng lược màu ta có khó khăn nâng tới từ miền trọp nâng nè chẳng còn chả hại bò dài sẽ đầy chạy chôn nhận nhôm bột bò để sát cục kia từng o đại cầm bông tài đập nắng làm bây giờ thả pru thả manu dương sập ngày nấy về trời ca miền trọp nè chân trọp nắng giang mây nè miền giang nát cơ quân chả hại bò dài xong mặt nền niệm đền cái nè dạ tông rừng sực đầy sọc cái nè tì muối hai thả à thể sọc thể sọc nâng à thể sọc sọc pru ca miền trọp cái nè hay tiện tương rừng trọp đấy vì miền trọp tiền trọp bình miền ở bình yên tiền trọp ở bình yên cái này trọp tiền bình yên hay thà đấy bình yên là cả sọc ở bình yên là cả trọp trọp cứ miền bình yên đó là bình yên là cả trọp đặc biệt ở bình yên là cả trọp nó cứ trọp để ở bình yên cái này chẳng cứ trọp miền bình yên cái đấy mình miền bình yên cái đấy có chỉ hết nhang là dịch để sốc rồi bỏ cơ hội bản đài cơ này rồi có trọng mũi thứ hai thà à rụp bay cơ này à rụp bay rồi có rụp bay nâng à rụp bay chẳng tài nhưng chẳng cứ nâng khăn ông bà bố tư sá sá ná bà sá má sá mũi bà ông sá mũi đài tiền nâng là hai thà trọp đại bàn màu hà rồi có dịch để sốc rô ca miền trọp ní cứ sá mũi đài trọp đài mình bà cóp đài tổ tì cơ này mình mên chỉ trọp bàn đài cả kênh của vánh rồi có plon lút rồi có cùng riêng cùng hai nhận đặt tay nội tệ nên cứ trọp nó cứ mình mới bàn dạng nắng hay chúng ta tham sóc pro ca miền trọp thì chẳng cứ nông nông bồ tát na cứ sầm đại đó trọp đại vui bằng được nông cả bán đòi cả bị biến kỳ cái này chẳng cứ sóc nó rồi mình kiếm miền pro ca miền trọp nàng ai cái này nàng ai hay Phật Bồ Tát cứ đại trên đệ rập an Bồ Tát na có mình toàn bàn sắc xa ỏi bạc đá pro đại chán Phật Bồ Tát nhớ vô tha tầm khán cứ tha ỏi tầm miền lối cứ sốc á cái này trong tha lối nâng cứ bàn đòi ca kênh của bao nhiêu rồi có bàn đòi xa cả cùng liêm cùng hai đòi nhớ xiêm được bọn nợ tây chẳng nói cứ ăn ban đằng thì cái này chẳng ai ban chỉ càng nghe đòi chán cứ vừa tới khó tiếng ăn đằng cái này ăn đằng đôi chỉ nhiệt nhôm tập rất vừa nơi càng nghe đôi chỉ càng lụt đồ chứ cái này nâng càng lụt đồ rồi bọn nhiệt nhôm khác cứ còn miền càng lụt nơi phần lật tập hoa đài vừa ao và qua đó nè khi bỏ được hộp ấy chẳng từ cái này tại đôi khuôn anh mình bàn ở toàn sắc xa bàn đăng ông phì chìm rớ này bà thố có cơ thà ở lớp tập hoa thằng ổn nâng cứ bàn đời xa lối lúc bọt mà anh dọc một tình cái này lối đại bàn máu đồng bốn cứ sợ chỉ rất lõ rồi cái này nâng ai bàn đòi càng nghe ấy xem xên chỉ thà từ xây lôi thử nghĩa kia chẳng tới ngày dọc một cọp một bộ rộng xì và bị bàn lôi nâng mà hết sắp từ tên nơi phần lật tập hợp xem xin đài mình là o ở chẳng tới chỉ hai thử vừa ở bà bò là sau cọp hiệu đồ bọn ở tây ở chẳng tầng nhưng chẳng cứ không chụm lực ứng ái cứ bột bộ sạch từ sạc xa bọn ấy chẳng xịt đầy sốc bộ ca miền trọp cứ xâm đại đó trọp đại mình phục cọp đại tổ thế nên cứ chỉ cả bán đại sốt trẻ rất mình miền cả bạc bia lươn ở tây cái này thì mũi tiên sông cái này nè
con na con cha ban lược mộc tha ắt thế sọc nưng cứ sọc mà miền trop sâm bát kia tha mần miền ca kêng bơ vành kê ấy chi đàm chăng con chân na con na hay sê cái sọc nưng bơ jeung kật tới nẹt đai miền trop sâm bát nưng đai chế chai vi nưng trong ca đai miền trop sâm bát nưng cứ chi ca nghia đai rốc ban mộc đoi đoi samatthaphiem đoi sacharat miền này trop sầm bát đại luôn rồ mộc nó cứ miền tràn là được đặc lát tới có miền rồ đỏ chỉ mà hà sẽ thấy ấy nó chẳng tới cứ sẽ cái đây sọc bọc kế miền còn chẳng đấy cái là ngày hay đặc lát tiết có mình bật con chẳng đấy miền trop sầm bát đấy mình tay chỉ ca nghe đại bộ phật tử đòi mình bàn chỉ ca sợi chật đất nó có miền thà sọc tại tầng ở đấy mình tay tròn này ní cứ prasma samput bọn trong lược máu thà nẹt đầy miền trọp sầm bát kê nè cứ thà kẻ tô nực nông sập hiệp đài bộ côl nà prang prang nà thơ kệ càng nghĩ ấy có thơ kệ càng nghĩ đòi sợ chật hật bởi thà trời thơ ấy cứ mình lùi mình họ lòng trọp sầm bát nẹt đầy tay nè nàng cứ thà sốc đòi đòi ca đầy chỉ nẹt miền ca dần xong miền ca prang prang phía dìm tớ bà nà trọp sầm bát nàng màu trọp sầm bát nâng anh cứ thả bàn bó cứ đòi bàn nơi sẽ đầy sọc để con cha bàn đang hãy thả nẹ khá là miền trọp sầm bát đòi ca đại cột vờ nơi ca nghi rị chà dân tới con chân này nẹ khá là tiết chi ai chi vừa coi dân tới nẹ lụa nẹ đố nẹ khá là tiết có khang cồng hồn khang ai chi vừa cầm nâng thôm thôm ấy chân tới nâng cứ quạt prang prang đòi sự mất tập hiểm đại ca prang prang bao quát đòi sự mất tập hiểm nâng cứ ban trọp sự mất nâng máu cứ miên nơi sự đại sọc miên sự đại sọc nâng ai pru rương đại prasma samput bong trong lược màu nế sầm rạp nẹ nơi cực krom tia sầm rạp nẹ nẹ phơ ca nghiê nâng cứ tha to tầm miên trọp sự mất nâng ai đời sợi chật nâng cứ thà chỉ cả ruột nấu và cọp đời sợi đầy sọc cọp đời sợi đầy châm ra nè này bởi dương ọt trọc sản bát của bà bà đấy con chè này nâng đôi sọc ngày nấy bởi dương ọt trọc sản bát đã xong tiền kế nè là chẳng cứ vì mình sợi bàn sọc của mà này bàn tay to là thà miên trọc sản bát vì mình sợi thà miên ấy dàng ná tay miên mà xúc có chứ mua thà bàn sọc đây đó là thà miền trọp sầm bát đòi càng nghĩa sạch đặt vào bật tới được khôn hiệp chia bậc cô mình men rộp xì đòi mình men chia sự mặt hiệp bậc luôn cứ sự mặt hiệp bậc luôn cứ bàn móc đấy đòi ca prang prang chia diệm nè chẳng cứ thay quạt nước ban nơi sự đầy sọc chẳng còn chân đấy nè ô bậc cô là lấy dương châu mà chậm nội nắng hà lấy châu đòi chậm nội tì pì còn chân đấy nè chậm nội tì pì prasama samput ông trong tra sầm đai thà phúc kẹt sọc sọc pro che prapra nơi trọp sầm bát chẳng đấy con cha rồi là sọc đứng pru che bò đi phô prau prà nơi trọp sầm bát năng năng bị pru dướng miên trọp sầm bát hơi miên trọp sầm bát năng tràn vấn đề vì khoa hại mà chậm nói trước gọi cả đấy con cha pru thoa nó bị từ sai kia thà ạt thể sọc pru miên trọp sầm bát vấn đề số thà miên trọp sầm bát hay ta quạt từ vừa ấy mình to hay prau chẳng mạnh nè bị pru dương đắng ấy nẹt khá cái che chặt chay như trầm trời vấn đề nẹt khá ọt che chặt chay này nè miên trọp sầm bát đấy vẫn ọt che chặt chay này nè chẳng cứ thà được nông bị thi sa bài bổ bột sa sơn nó đây thà miên trọp sầm bát hay ta vừa chẳng mạnh từ vinh còn chả sợi thầy chỗ thầy ru châm hiên còn chả ai bị bỏ nề bỏ sai chạy chun nhiều bật bỏ sạt bật to tiệt mất thà sọc chế prau trọp sầm bát nó vừa sọc chẳng mạnh cái này cho đó sẽ cái này sọc trong nội tì pì cái này mình sọc tại miền tại muối này cái này sọc miền trà chẳng phô cả sọc đồng cha ban lực lắng thà prasama samput và ông sầm đại là sọc tì pì cứ phô cả sọc cái này phô cả sọc nâng tay thà sọc pro ca chạy về nơi trop đang miền bình nhiên cái đây tiền ất bình nhiên cái đây nè chẳng dương miền trọp hai mình toàn trầm năng tế cái này cứ từ pra nửa trọp nút nhang nửa sĩ sọc tì pi ở cả tiền cái này nâng hai tha phô kẹt sọc chẳng dương này dây âm pi ca pra chạy viết đại chỉ hai thử ở sĩ kỳ sọc cạt lang ta dương từ chạy viết pra dạng đổi mạng đạch
chẳng là con ông biết tha cả chai vi đại có tại đào đầy sóc thiệp trầm trơ chủ tịch thua rồi có chỉ cả chai vi mũi để tha sắp vào rõ mình đất bình nhu chuẩn xa xa miền phía xa mà xa mô chỉ đàm chẳng cứ cả chai vi rồi có pra pra cứ xâm đau đào cả chai vi đại trầm trơ cứ chạy về từ lời bục cố đại miền nữ quân ở thô miền nữ ốp bà ca rạc quân cái này nâng nhạc viên ốp bà ca rạc quân cứ xâm đại đó mà đại bục bằng ca rồi bỏ chương này chỉ nạp đó cầm nạp bảy bạch thay ra xa chỉ chậm dường nguồn lỡ đau ca ốp bà thăm chung bùa lục nạp miền sơ miền quân ở thô chà prati cha rồi có chun mình chun anatha xem xe như chẳng tới chẳng ca chạy về trọp nó cứ chạy về chẳng nàng chạy về cứ opatham đó lục nè miền côn khó miền opakara côn mình men dừng dọc nơi trọp sầm bát để dừng miền nó dọc từ opatham chui ao đại ao trường đó phụ nên prapat nơi chào đặc cam rồi có prapat nơi lúc nó cường nhiên cường nhàm chun cường nhiên ấy chẳng đây là nâng mẹn thề nâng cư dân ốp bật thấm từ lơ chun đại chi bọc bạc cà rây nâng rưu có chi nẹ miền côn ở bò dưa nâng miền miệt đà bạch đà rưu có nâng hạ chạp bật thị trà nâng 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 bồn sát sát cư bọng xung đại anh chẳng ta mình mẹn miền trọp hỏi chết ta ao chết ta chai vi đòi mình kịch ở xí chùm rơi nó có nông cá chai nâng tế và sẽ dừng pra nó trọc xâm bát nâng đòi khô mình trời trong còn lương thố anh nâng vì ai tới chìa cá bắt đầu nó tụ nó dừng vấn tiền nâng vì ai thả trọc xâm bát để dừng ai chui đó bộ cua nạp bộ bật nó tụ chờ rạch ấy chẳng tới thằng ai cài mau cái chạp bộ cua nâng ba nó rồi chẳng nạp chui cường nhìn chui cường ngập hình cường ngập cha nâng dương giờ tụ ô thăm cho rùm cho mùi kê tụ bay thai dương mình ban từ bình chân sự ca mập hiếp chuôn đại khuôn ai toa cả đau xong bay tha trọp xong bát thì dương đã hôn cho tôn cho mùi kê nắng cái này coi dương tới tầm miên ca bẹp bòn này thì chẳng đưa ở miên sạch đầy sọc thì chẳng sạch đầy sọc nắng cứ nè khăn ông sạch đầy nấy cứ xong đại đào ca sốc pro cá chai với đại tâm trớ từ đội mà tiếp ban lực bị hàng đàm chẳng tiền xong cho rung phần không cái này còn nè còn chẳng bàn lực một ông pì hộ cái sốc sốc đời cá chết prapra nơi trọp sầm bạt trọp sầm bạt đại miền hao ấy nắng nè còn chẳng bàn lực màu vàng bì ruột nhận nhôm bột bột sạt prostrate group group tiếng ngóc có bay đằng nát hà sập hiệp đại dương miền trọp sầm bạt này men tha miền trọp sầm bạt thấy đôi cá khẹt chi đi cái này nè bây giờ sáma samput phong trung lược mà tha bờ miền trọp sầm bạt thấy nè ai nâng trời che prapra tiền prapra nâng prapra tận nà để con cha bàn lược mà nè nè con cha tha prapra nâng men prapra bài vô từ châu lại kì con cha châu hôn bài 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 cho hôn cái bọt chuồn tôi chơi hôn rô xí tiền hôn rô xí mình ấy để tại bờ càng nghe cho hôn bài chia ông bơ tôi chơi rất là sợi chơi rất lõn đó nè đào về tôi chơi rất nó cứ bập bập nằm bờ cọ miền chào cam chào ấy tới rồi có thay tình cương nhiên tình nhập hiền tình cái cha nằng ăn là miền lôi tràn mà ha rồi thấy chẳng nè con chết đó sập để luôn nó mình bán pra trọp sầm bạt nó ao tới chia phải giao ấy thế nè có thà chui nó bị miên này bàn tay có là thà bị phơi nó bị khâu sẽ bám để cái hàm thà chui tới bên non ơi khâu sẽ bám nè từ lụa bịch tê kê rồi có thà từ can tina này xem tới cái ai chập bàn đang xây đã xa tất cả rồi xì khâu sẽ bám bao nhiêu miên trọt sản phẩm thấy mình bán trầm thời gần nàng miên tràn đó chẳng để khá có quạt bình chất là không làm bờ tôi chỉ đặt nó cứ quạt phơi chẳng tới chùa nhiên chùa cái trà áng tại miền trọp sản bát chia sẽ thay mô lực thôn này chẳng tới anh nâng mình men chia ca để chế pra trọp sản bát năng tới nó còn chắc nên còn chạm bàn lượng mà nè mình men chia ca chế pra nơi trọp sản bát năng tới pra sản bát xâm phút bóng xâm đánh ta nè chế pra trọp sản bát cứ dạng mệnh
Tìm mũi cứ chặt chay đại ca chân châm miệt đà bệ đà. Cái này. Nâng à. Miền trọp sẵn bạc thấy có chân châm khuôn anh phong, chân châm cổ xa phong, chân châm miệt đà bệ đà phong. Cái này. Nâng nâng cứ chỉ bục cổ chá lan, bục cổ viên vấy á thác con chá. Nâng ấy đại miền trọp sẵn bạc thấy cứ quạt nâng trở chân châm miệt đà bệ đà. Anh châm khuôn anh. Hai mùi tiết anh châm bọt thị đà ấy nâng cứ tha chỉ tu này ti rồi bỏ. Dương cái tập cái sầm khán này hai mươi tiết cái tham chui nực nông sừng cùm nè bên đây tham miền tập sầm bát trà nói ra sầm ma sầm put bỏ sầm đại chậm nói nó có chia cao để tu từ cái men sầm rạp nẹt căn put sasana tại mày giang tới nẹt lá vô khơi nào put sasana đôi chia sầm đại thô nó đôi chìm ắt miền làm lái cất tập biệt tham ma luôn ai chẳng ạ là ắt miền làm lá biệt ắt miền che cất ấy để bên ta càng gặp bớt nẹt miền trọ sầm bát nó prasama samput bọn mình ao dương cầm nắng ở che chặt chẽ là bờ dương châm luôn ai châm miệt đa miệt đá châm nẹt đầu tây phong chui nẹt đầu tây đôi chia cầm ma cầm priem ti pet ấy để sầm ngày nắng miền cà khạc hạt đêm nè còn thợ bục hài chẳng ạ còn chắc còn thợ bục hài nó cứ miền cà khạc hạt rồi cầu thả nơi nông ti vọt ram miền bờ sông miền bắc bắc chợ nè buộc sùng rôm được nông sắc hà bọt sắc hà bên này nữa cứ tha trơ tay chui tùm nốt bồng rong chui ôp bạch thom sầm ráp ban tới chia bị giao được nông ca ao prom phong bên này để dương chui nông bột sasana miền bị khẩu sông miền ấy để lục ban bu được nông bột sasana đất ban che ban đằng tất cả ban chui bình vô dịch thô chị ấy đầm bảy ban sẽ cái đây sóc lại phải chặt nông bụi phong này nâng hàng bột sasana này cái là vô chẳng đây còn chả miền to sầm bát hay có thấy bởi chui ta cả ma cả bia tất ba này ba trăm mà co sang vọt ram ba trăm mà chui bớt sang ấy thế anh nó có về mình à chẳng từ ruồi đây phụ thầy dưỡng từ cả bỏ pon này cả ao prom này hàng bớt sáng có dưỡng chui chẳng từ prom miền thôn thiên để che đằng này hàng cáp sọc sai và thô nó anh nó cứ sầm khăn này để lục ban sọc xa ban liên sâu tới được cả ôp bớt thom miền to sầm bản pi lục đom được chỉ tiêu nhận nhôm bớt bò sạt tiếng o nên là tam sọc sai chôn là bọt nó mềm tha là nẹt miến ấy cứ tha từng ót khnề cột mai chật than từng ót ao tại bò được sản đấy chui từng độ một rong nay khang bị khâu xong rồi cứ tha sa mà đây ở ba sọc ba giờ ca nẹt được nông bột sạt na nâng miến chẳng hạn hoàn chôn cột còn tới lúc sọc sai liền sâu à nâng ba sa ban trọp sầm bát bò dương để dương chặt chay nâng chui ở đấy chui nay khang bớt xong nâng cột lục ban sọc sai liền sâu thứ ban chè đằng tràn nâng hãy các bạn chui sập sai sầm đài chẳng tới ha hãy mối tiết này khang nẹt cò nó cứ dừng tới chui chẳng tới nâng cứ chia cái tập bậc cây tu này tì à lấy cái cầm hồn khác có kề bậc ca nơi hai thai che tùm đùi khóc tới nơi con đường cùm á con chứ nâng đó xa kề rộp bàn đó trọp sầm bát nâng cứ khai chân nành chẳng tới cái bàn là bị prạ chân nành bị ca để kề chặt chạy chạy vì tới cái bàn bị chôn nơi con đường cùm chẳng tới nâng có lọ đại chui từ này hàng đẹp quạt hạt ấy chẳng từ là chui hàng rồi thời bà ấy người ta chui được hàng chấm nuôi bộ đẹp quạt hạt bộ cầm bìa nâng anh đấy nè nâng cứ sầm khăn lọ đại sầm rạp thà trọp sầm bát đại dương miền hết che chặt chay chay vì trọp sầm bát nâng ao tới chia bể giao nè hai men chặt chi đại ca miền trọp sầm bát đấy đưa cho tôi liền ấy tiền còn chả nè là nè họ chặt chay ở trời nữa còn chả hay vì miền tục tuổi đại bá sơn là dương miền trọp sầm bát đấy đó sọc nít to từ dương chè prà prà đó pì mình prà prà mình tới vì dương mình mình nè nè mình còn chả mà cái nè và dương dây ông pì ca đại chay vi nữ trọp sầm bát đại mình tới việc tục cái nè miền miền chỉ sọc ấy miền chỉ sọc ấy còn từ dương ai nằm ở nước nông dịch cái đấy nâng thà tá ở ca để chạy về kho cái này vừa ở ca nâng dịch cái đấy tục nâng chạy về từ lơ ở phục hộp ấy là cái này nâng vì thả hiệp giang đội địch là nè chẳng cứ nhiệt nhôm bàn đạp ông pi dịch cái đấy sóc ở rừng điền ca chạy về trộm mình nâng cứ bàn lực làng hài cái này chẳng bờ sân chia cái chai bia nhưng việc khóc bì trong nội chẳng ở nó chia bàn hà cái này nhưng đôi chia cái chai bia khóc được nông ca đại dương dục nơi trọp bò đại dương miên từ bập rực nâng đà lên thì dịch ngà vậy đòi ca sắp bài lực lên được tam lời chật nâng nâng tu sân nặng tam ti đồng bằng xem xem thì chẳng cứ
cả để dương miền chất nâng lượt lươn sắp bài khá nông à rõm khá nông tự tập hiệp để dương bàn khơi màn chú ở nâng viên mân chìa ca và bật tự đại bông cực xò nâng cơ việc ọt nhàng nơi sức đại sốc rồi bỏ dương ở cả bàn tì nâng việc rõn tay chỉ ca để dương phạc bà đô nâu hay thà phạc bà đô nâu bò để giá ca nâng cơ phần tay vì mình men sốt tay chỉ tục tầng ọt tế cứ xâm rạp một cua đại rịp chồng chồng này trọp thần thiên nằm bây từ tô sân nạ nơi tì cái lãnh xem xê nâng nâng để tệ thông rừng dương miền ca để thả tới nâng đau bông nong ở vầy nâng chỉ bông nong không cao một bình bông có sót đôi chỉ cài dục nơi trọp lập bọ về chặng co hồ bà hà ấy từ bậc thiên bậc song tam tỷ bọt ả ram rồi co dục nơi ở bọt thằng ọ nâng từ chai đó nè tỷ tòa cò ấy chẳng tới là nâng thì chia sẻ cái đây sọc hai và là hai chúng nói đo tay tiết nâng chai vì khó nâng chai vì khó cứ bia chia sẻ cái đây tục vì mình bên chia sọc nâng đồ chia dương dọc từ tình lập bọt nâng xem xe đôi chìa tình nơi sổ ra ấy chẳng tình nơi sổ ra ấy cho một phát chụp chôm krom là miền xa mà chất ở rung đồng nào tới cho mùi ấy chẳng tầng trọc tầng xây tầng chạc chẳng khô mê ấy chẳng tới nhưng tình nơi sổ ra ấy cho một phát rồi có tờ lên lập bài chụp chôm hay lên lập bài ấy mà bị ở bao rồi có bọc bì chìa ấy chẳng tới nâng ca để dưỡng chai vi trọp thì lơ ở bà nhà hà ca nghe tầng ổn nâng vi ọt chỉ rừng để trầm trở thì vì mình trầm trở việc hạt chẳng phải giáo chẳng phê và lý chẳng sẽ cái đầy sọc nó có dương ọt bàn đài vì chụp được sọc nó sẽ cái đầy tốc tiền nâng chẳng cứ chất ở bó dương vì mình mến chạy tay bộ bật tư đau ở xóm mà nó hiệp rì rì chìa mà hạ cơ sọ tầng ọt tế và xin chìa ca nghe dương nâng vì ọt là ọ vì ọt sọ chạy rách dương chạy tay bộ bật chạy tay phớ chất nó có việc ở đây rồi đây đó chất chìa mà hai cơ sở bản đài chẳng đảm bây nhanh thì cái đấy sốc pro can để dương chạy pro để ca dương chạy về ở nơi trọp nó hai cứ dương trời mơ trời xùm lăng thả ca nghe để mà anh nhân trời ở chùm này nơi trọp thuần thiên tới ta ca nghe nâng việc chỉ ca nghe bài tập hết dạng nà nhưng trời kết đó nhận nhộm phụt bỏ sát vào dương trời kết mình trời thơ ca nghe đòi cả chứa rồi có đòi cả đặc nôm ông pi nã đặt tay thì nâng cứ thả ca nghĩa vì mình mến chia bập hút nom dương ao đào nơi dịch đây tốc thằng ao nô thế vì tốc tai chúng phu bộc quơ đại chi bộc quơ đại miền tật thệ miền cầm nứt mình là ó mình miền pành nhà thì là bao giờ dương miền pành nhá rừng đại mình là ó ca nghĩa đại mình là ó có dương ai chân này thưa ở chỉ lo bàn đài chẳng cứ dương từ miền bản nhá không ở bản nhà chỉ vượt bỏ dương cũng ở làng phật chậm này chẳng ở lối ở về lý ở chẳng cầm lăng cài chết tại ở bàn phò chỉ sọc mà quấn cùng cùng họ bảy thơ thì năng cho rung bằng năng cái này ở quân quân cha bàn lược một ông pì sập hiệp này bậc cô miền trọp sầm bát hái tại mình chơi chai vì trọp sầm bát cái này mình chơi chai vi trọc sầm bát nom ơi vì ni on rải đây mình men chỉ sọc tề đôi chi cồn luộc dịch thầy mũi đây còn miền trọc sầm bát đấy cái này được nùng nó cứ tha quạt nó nói cồn riêng nó nói ấy này con trẻ miền trọc sầm bát nó cứ quạt tha tụm nốt bầm rong chừng trăm cồn nâng ao cồn nâng cứ tha ba trăm thưa ấy thể mơ tờ cái chọn đây của mọi bạn ấy chẳng tiện nâng à quạt nâng cứ quạt tụm nốt bầm rong trăm cồn nâng cứ tha hoặc ở cồn riêng ấy lại khôi cái chỗ đây lại cái chân lại lại cồn nơi hot là ngay cồn nơi mấy trăm thưa ấy thì rồi ta trọc thằng bạn nó bụng đài nó cứ thà là mồm mày cái này đào pe chân tới cồn nó ban chết ở riêng ở đây mền còn chả đào pe bụng đài nó sập tới chẳng mày cồn nâng ọt miên ca chế chặt chay với trọc thằng bạn đại ban ở pe kia ở co bụng đài nó cứ chán còn chả nâng bộ màn cao đấy là lịch bật hay phần tay là 80 cao này từ quạt nâng ớt chai chai vị từ chua xoay nâng một thay thay một đậm bay chai vị hay ớt chai mất phẹ nâng đau lên như rúm cứ đưa ngập bay một con trẻ ngập bay một
bay mộc tầng bốn nữa này cái nè năng miền sài miền sa bài là bay xì xong năng cứ tao cứ tập đi lên là bay nó non mà đã xa miền trop sầm bát năng năng ắt chơi chơi với miền kia co pi pong mà đài hài năng đào tìm phật tử chơi à trop sầm bát năng ó chập đam từ sài cộp cho mùi bùa khôi khôi bùa nè lùi nè từ lùi kế còn chưa cái nè đào lùi kế với ắt chơi chầm nè chầm niên khang lùi vậy cái ơi cho chấm cái cho chấm mà chấm tập vai cái đó chạy máu mà vai mà chạy trop cái đào về cái nè khang chầm niên cái lùi chứ cái rốt ó ai nè nó lê la vô trop miên trop phần bát trop ấy mình đây từ lùi cái đào kê từ bờ bùa từ lùi nè chơi nhà lùi nè mà chạy cái đánh vai slap tới nè slap tới lẽ là nè còn nè mình nè tên là ruộng nè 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 không say rừng nè nè sốc một toàn cái nè cái nè nè chập bàn nó bị sập nè nâng cứ thay dương trong dịch hạn sập hiệp để tra kỳ vi và hà sầm lạp chào nó cần chứ nâng cứ tục tu ông pi sập hiệp này bộc cô để miên trop sầm bạc hơi còn tái mình chế prapra trop sầm bạc nâng cái nè để khi ông cái nè sư quân chặt thay cho nè miên trop sầm bạc nâng ọt chế chặt cháy nó bị miền tục tù dạng nào đôi chi bà rò nâng đà ban trọp xâm bát kê mô rò đọc bì bụng bà đà hế ọt chế cháy vì ai vì ní ọt tờ rô hốt đọc lẹc luôn thôi chì chào nâng đọc kê chạp bàn tức kê xâm lập ấy tức lẹc mình mê chọp tù thầy bà chạy bọn nâng tờ nông bà rô lỗ nâng tờ miền tục tiền miền tục tù nâng cầu bà tài miền trọp xâm bát hay bần tái ọt chế cháy vì trọp xâm bát nâng chỉ cả kết tầng ốc này đấy xâm rạp bột bột sạp xâm rạp ôn bà ôn tầng ốc này nè để dương miên trọc xâm bạc thôi chỉ bị xe mai ở miên nâng quát ban tầm nụ bổng rong ở dương prang riêng sốt có riêng thôi hay nhận dùng phát tiết miên trọc xâm bạc thôi có mên kết thật tha ai câu nâng mình riêng mình ấy thế đó bình chẳng câu ban chất nâng vì ai vì đi vì này tên chẳng này chẳng trời chặt chạy tầng ô mình dây rúm tha chế pra trọp sầm mặt nâng cứ tha men ai câu nâng sọc sử dụng tầm giang ai prang riêng hết ai câu nâng miên cái ca nghe thuê ấy to tầm tiền nâng về chế ca chặt chạy tới ngôn đến đấy nâng bàn sọc nâng bàn sọc trọng là tha chế pra trọp sầm mặt nâng ai tới chi bà giáo ấy cân nè ấy bà giáo ấy nâng có men bà giáo ấy này kháng tôi chỉ rắc đấy cứ chìa ổng bà giáo ấy này kháng sốt chỉ rắc tôi chỉ rắc cứ ạc rõ nè nâng từ đôi lược máu hay thà rọc được đấy mà thà lược tới đôi chỉ từ tị chuôn đầu cường nhiên chuôn đầu ấy được có thà từ nhà vật kho cho bám vô mau lụa nâng ao kê đào bánh kia chung nực nông tị cong ấy chẳng tới nòm mà sập nụ cung nực kia là nâng có mình mềm chỉ cả miền to sầm mặt thấy chặt chay trời ghê cái này để bây giờ sầm mặt sầm phun và ông từ lược máu đấy ta chế chặt chay trời sầm mặt nâng chỉ châm cuốn ai phong châm miệt đa bị đa phong châm cua xa nâng ao miền sốp hẹ miền cồn hay rư cơ tháp nốt bồng rong chuối đòn nè cẩm sát ọt khiên ọt tì pưng cổ ma cổ pria ai xem xây nâng hà nâng ban chỉ ca sọc bật và cắt trong đợt thà miền trọc sầm bạc hết chế bò được phục prà prà nè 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 ban sọc lò hà nâng cứ bản năng trong chậm nói tì pì đài này prà sầm bạc sầm bốt và ông trong prà sầm đài thà phục kẻ sọc sọc bù chế prà nơi trọc sầm bạc nâng nàng ban mà hãy chết chặt chay vào đó là chỗ đó tỷ bảy nè tỷ bảy prasama samput ong trasam đại tha anh nè nã sọc sọc pro mình chấm bẹ bầm đỏ kê nè còn cha mới còn cha bị bồ ni bồ dài tha sọc trong đại tha mình chấm bẹ bầm đỏ kê nó dạng mạnh pro hà lớn nó nè chấm bẹ bầm đỏ kê có phải hai chữ tràn đầy còn cha nè là sống rất nên đi muốn còn cha xa thu tiền nà chạy phải lấy một cái con chạc nà lấy cái chỗ đó sẽ đây sọc tỷ bày để hai thà anh nhận nạ sọc cái này anh nhận nạ sọc cũng khá nó tiền cái này nà anh nhận sọc nâng prai thà sọc pru mình chuẩn bị bấm nol cái này nâng mình chuẩn bị bấm nol xem rap sẽ đây sọc tỷ pí bây giờ sai tỷ bày bà sân chia dương khoa à chấm nốt tỷ bấy cả để bàn là sẽ đầy sọc tỷ pí những câu việc ở miền này nằng men chai bia vô trop tới chấm này y nông rừng xem xén vô đòi đòi cả chay lôi kê bò lôi kê vô từ chay rồng lấy tiền này tiền
chẳng cứ việc xây cho nó sẽ cái đấy sọc thì bấy cứ ăn nhẹ nặng sọc nàng mình chụp vẹt bồng nò hay bỏ rõ sạch trái không lột đấy cứ mình miền sẽ cái đấy sọc tế ở rừng cá chụp vẹt bồng nò kế này bị bạc bồng hót tay một đòn hay còn mình chọn này nàng ọt chọn chụp vẹt bồng nò kế thì ta nhưng còn nào dùng kế mới mình nô rõ thằng ấy chụp vẹt bồng nò kế chẳng mình tên tiền khuôn ấy mình nhẹ nhẹ cứ thả ọt chọn chẳng nhưng còn nào cùng chắc là ọt chọn chụp vẹt bồng nò kế ta ta chưa tại chụp vẹt cho cùng chắc mình chụp vẹt kế đấy vẽ ăn tiền chụp vẽ tràn năng chụp vẽ tràn năng chụp vẽ năng cứ tha ngược một rồi mắng nàng chẳng cứ nực nong bà nhà hai chị vợ cứ ở dương từ bà bật thôi nực nong thò muối để bà sư ma sam put bà ông trung ta sẩm đại tha san tao sạ năng sẽ cái đấy sẩn đau từ tam pha bốn á nói tiên đại cả trên những vị bồn miền bồn mán cứ dương prang prao pra om not ở thôn prao pra nơi khnông trọp lục bông đại bạc cọp đại bồn văn dương om nói tiên ao tư cấm sầm lăng cổ đào thông là tha sầm lăng cổ đào thông chieng đại khôn ai miền nơi trọp lục bông nè trọp lục bông miền tối cái câu bàn tay sầm lăng thông nắng có chia hai thưa ở dương bàn nơi cả chụp bẹ bồn nói kỳ nâng phong đài nàng hay đối với nãy cứ trời miền nơi sầm tàu xã cứ sẽ cái đấy sẩn đau nàng và sân chỉ dương miền ở trọt lộc bò nàng phần ná dương ở prapra ở sầm khu bộ cọp ở thô tới nàng mình bàn đòi dọc người ta sầm bạt nó hơi lượt lên lịch luôn mạng nghi nè tây ấy dạng ná cứ không phải sao tiền nàng chẳng cứ dừng lấy lộc người ta sầm bạt nó nàng thôi chẳng ná cũng ôi chụp vẽ kê nàng thôi càng nghe bà có một bộ bò chì bà càng bày cả đáo cứ thà trời đau thương mất thôn thiên khuôn ai miên phần ná thơ phần năng tờ tại bộ sân chì dương ai miên nở là tập hiệp hay thà cô càng nghe an rư có chùm nô an nàng chùm nô an ông bì càng nghe vầy mù thà dương ai chì rõ bàn chẳng dương hiên chạy kê dương xâm rạch chất thà dương chạy kì chẳng tới tôi chỉ chạy lùi thành địa kia dọc một tôi chỉ đam tuần rô xì ấy chẳng tới nâng dừng kịch hay dừng do lùi kì máu tay dừng biên sông tập hiếp đồng bấy son rồi có bong ca bong rồng lùa kì ọt nâng kịch có thể ban chân ở dù không không phải nhập không phải nhập xâm rạch bê không phải nhập chạp miền bê nâng tại bộ sân chỉ ai chi viên thà cầm ao chụp bẹ tại mình đang lọ bộ chụp bẹ nó đây ở lục thì nó cất khai thắng anh chụp bẹ kê bộ sân chụp bẹ thành địa kia ngày nào mua ở thằng anh rock lôi bóng ca kê ở toán kê một tia đọc tia hay dân tới nhật nhồi phơi bờ rong tiệt nằng khai tới nhẹ thành địa kia nâng kê tia tới co ban ao kê từ nhẹ khai co ọt ban ao kê tài bên ban ở kế kia rập ổ dục đấy dục kia xung bay đầy thli ấy chẳng từ nà chẳng cứ nhưng từ kết ở bàn chú nâng cùng cùng à cùng dục bay không các xây lôi kế nâng xây lôi kế nó cứ tham việc sru na việc ở tập bạn đôi dương rock ban đại cùng lăng như chia mê à rừng xây kế việc ban một sập sập hay đó là về quạp chun dương khoa nơi cùng nứt khoa nơi ca kết ở si chấm rớ dương tới gì dục bay từ ó nông rộp bó đầy dân chạy kê nâng sưu sưu nâng dân dục bài ấy chẳng tờ nâng là bê thằng ngày cài mốt mà chạp ông nói kê một tía ai nâng chạp ở đâu bị bạ chết hơi bờ rộm đăng kê tờ thôi dân mạch tế nhộn đạc cục rực đạc bọn tình yêu kia ấy dân nà có đăng kết bị bạ chết bài át ban đây ở lúa tớ chỉ kết nơi chung ngư ấy xem xếng ai dục lầy tờ nâng chẳng bán Prasama Samput bảo ông xâm đại anh tha sẽ cái đấy sọc bài à rừng ca đại dương mình chụm bẹp bông nô kê nâng nâng hay bà mùi tiết cứ thoa trong chô rùm tha ca chai về nâng cùng chạy kê đầm bấy chai về sao nâng cùng chạy kê đầm bấy chai về không ca chai về bảo sân chỉ dương mình biên là bọc tòa khuôn chỉ là bọc khuôn ai tế cứ nâng cũng có thơ sân đọc đài mình mình thay dương ca chất bồn hói tụ bài thác chạy lôi kê đậm bài thua tiên dạng ná có prom đá nâng mẹn tên nhận nhôm nâng nông bố sạch ná cứ bỏ ông mình ao dương
bỏ kê đầm bây giờ thừa tiền thế cứ thà trời thừa tiền đau trọn bỏ thuần thiên đại quân ai miền phần ná thư phần năng tới đầm vì ai thà vì chia sẻ cái đầy sọc năng chia sẻ cái sọc mà đạp dường năng chư cho rung phần năng chá tiền màu rực chá này đá xong còn lạc không chá cái này bà con còn chả bàn lược một ông bì hiệp này bộ cô là mình chụp bẹp nó kề hạt thả anh nhé nạ sọc này bây giờ mà xăm bốt bóng đánh thả mình chụp bẹp ông nó kề chỉ hát nó mọi bàn nơi sẽ đầy sọc cái này trong đây mình chụp bẹp ông nó kề thì cứ xâm khăn á bố miên trọp xâm bát miên ấy cho ra ông chân tư ọt chụp bẹp ông nó kề đó ọt chụp bẹp ông nó kề ọt sơ bùi bà rõ mề bà nẹ chụp bẹ kế đây mình luộc bọ mình hào về tiếng tạt song cái đấy bây giờ bẹ nó kế tại con cha đang chụp bẹ ấy thế thay chụp bẹ đài nó ngược một mình rồi tiền nó ngược một phe mình rồi tại nó đang chụp bẹ ấy giờ con cha nè chụp bẹ cam cuốn đấy nè nó cứ con cha cái nào đại lực màu chẳng tê thay tạt song với ở miền tẹt tiêm ấy tại đài bấm nó nhận nhùm một bò sạp tê nàng hãy bên dạy bị hiệp này sẽ đầy sọc bỏ bập chết nó cứ mình có bỏ khóa ai nâng mối này cái này là trong bà thà lược mốc ở tiệm tôn một bí sẽ đầy sọc rồi bỏ cổ hoa đầy miên trọc xong bạc hay mình dịp bẹo nó kê này cứ vì chỉ sọc mối đo đọc xem sàn xong bà cả cò sàng cửa xa cả cục rộng tía hát nó con chứ cái này là ngày hai bờ dịp bẹo kế đôi nhưng mà lược màu anh thà mình sọc có mình sọc chẳng mấy đôi chụp bẹ lôi từ nia kia cái tơ tia lôi hỏa ngày cái này là ngày bờ tha dương cho tập bong khai bong ấy ban tiền to tam pe về liền này ca cầm nọt ấy chân tứ mình quay về đo pe dương ọt tam cầm nọt ọt tam ấy kia chứ cái tơ tia đo tơ tia tới dương chẳng mấy ọt sọc cái ọt miền lôi song kia cho tập kịch là kịch lại kịch tập cả anh đang nhận nhôm rương mà nhận nhôm á mình thà ô luộc con cha pì bóng nó sầm đai đường có hoa đằng đặc nhiều chụp bẹ lưới lược ở rừng để chụp bẹ nó nằm ngoài cả tộc nè tại rừng đấy vì chỉ rừng chẹt đai sầm rạp nè để chụp bẹ cái mình sọc thì chụp bẹ ông nó kế nó con cái này kì rập ốc kì vừa dòng mấy cái thà đầm bè bàn bùm nó rồi bọc kém cha trọc cái kì tại tại chọn bàn trọc sầm bạc bọc kì mình chẳng tới dương nó vừa trời tại miền nó sẽ đầy tộc chả đói xa tại chụp bẹ ông nó kế nè còn tại bên mình chụp bẹ ông nó kế bàn sọc chả nè lớn mong chất đó là nó cứ lược màu trọng nó thật sốc trong này miền trọng sản bạc hay mình dự biệt ông nó kê cứ miền là sự đầy sọc là mùi tiết đây mùi bà cả tiết đây bà sản bạc sản bốt bóng sản đầy đấy thá nẹ vách chất sọc sọc bố ca nghiê bà sạch chả tô nè nế sâm khăn này còn chẳng đấy nâng lược màu bây chùm nó kháng đám cư này dây ông bì miền trọng sản bạc chê bà bà trọng sản bạc hai mình miền bông nó dự biệt ông nó kê nâng bầy đo bè lớn bà sàm sàm bút bóng sàm đánh này trong khói thác án á vay chất sọc sọc bố ca nghe bà sàm chạy tổ ta miên sức đây dàn á con chà nà chất đo bè về lý con chà bò rì ai chạy chú nhận nhóm bột sàm nằm bầy bình chọc sức đây này con nông thái về lý bạc này thêm cái này xa thấu tiên tiện tao nâng sức đây sọc tỷ bốn cứ chia sức đây sọc đài mình bỏ cọp đòi tổ การงานเนี่ยอันนี้ว่าจะสกนั่งการเงินได้ประชาโตนั่งคือจีสิกได้สกมุ้ยให้การเงินได้ประชาในโตนั่งตาการเงินนั่งบานดอไว้คละโดยจีมันสายในกรุงสระบังมันลุกรุงยินกรุงกระชามันลุในเครื่องได้ บ่มพลิกบ่มพลายดอลสิกได้สกหรือก็บ่มพลิกบ่มพลายสุขภาพของเพิ่นระบบเนี่ยอัตตัยนั่นหรือก็จูนโดมนุษย์จูนโดสัตว์สำหรับสัตว์ไอ้จังเตออันนั้นสัตว์ที่การเงินได้ประกอบโดยตกยืนตรึงวิจารณ์ขนมการเงินต่างอ่อนนั้นหรือก็การเงินมุ่ยที่คือการพักในตึกสระวังเล่นใบเล่นใส่เงินเดียวว่าใส่นั้นหรือก็ พลิกเตี้ยพลิกสมบัยแบบกบหมดเพี้ยนะปุ่มมาไอ้จังตือดาวเลนนะพลิกเตี้ยพลิกสมบัยอย่างนั้นคือมันเป็นจีการเงินได้ประกอบประชาในโตเต้คือประกอบได้โตนั่นคืออยู่ตรวิจารณ์นั่นให้การได้ยัง
vì chạm bán cứ rồi mấy bán ở dịch đầy sọc nâng hiện nhôm bột bò sát chẳng chạy chẳng khám mê cứ hơi dạng mách càng nghĩa cứ từ sự kê bình nật nâng cứ công có bày thôi đại bật thôi bật thả nữa tiên nâng thà ca để luôn vừa dạng nâng đôi chị bạc nữ bọn bài như rồi có bạc nữ cái lại tình nụ một prai chân tới bạc nạp bọn sợi chân tới cực thắng việc bàn lối sọc hay tại càng nâng càng nghiên nâng việc khẩu tiền thì mình chỉ càng nghiên đại prai xạ tốt tế cứ bọc gọp đại tốt chẳng càng nghiên đại bọc gọp đại tốt cứ việc miền sẽ cực đại tục gọt bàn nữ sẽ sọc thì nâng châu rùm rịp rõ bằng năng cho thiên đòi bì bì liệt khó hỏi đại thiên xung cố là cùng chàng cái này ở bậc quân á đại miền bồ tát miền quân mật cha sẽ đây theo rô châm hiền bàn niệm bồn châu rùm bì phiệt xa thổ công ty sẽ cái đấy sọc là bậc quả buồn giang nhận nhôm bột bột sạp rồi có một bộ nẹ cầm phong tại tam đàn sẽ đạp đi nhàng ná nâng sở rộp sẽ cái đấy mô quýnh rồi sẽ mà xăm bốt bỏ ông xâm đai nhầm bì sẽ cái đấy sọc miền buồn giang cọt phóng nhận nhôm cái này lô nơi tam tiệt ấy nhận nhôm cha cha để cọt lọ bàn sạc xa bàn sạc với cọt mình bị bạc còn nó sạc cọt chàm cọt dù lọ đắng á đó tại chùm cua bột bộ sạc đẹp bồn bồn nơi mình nhảy nâng chọn đăng tạo nhóm nơi cùng cùng tiệt nhóm nẹ đặt xa tiệt nâng nâng miền cọng cổ xa nâng ta sọc miền bồn màn giang bà sạc xa bốt bộ ông xâm đánh thả sọc miền buồn giang tìm mũi áp thể sọc sọc bộ cát một ông bì ca để miền trọc sẵn bàn miền trọc bắt cứ bàn sọc ai bảo tìm bí phô kẹt sọc sọc bộ cát chế bà trọc sẵn bàn nâng cứ thả bà hỏi trở nó còn chứ cái này chùm nô chùm này trở tựa tàm ca nghĩa đã chìm bơ sở chật chùm này tựa nông ca rộ xì nâng đó tìm bấy nó nẹ nạ sọc sọc cát bà ca mình chìm bẹo ông nó là kê mình chìm bẹo ông nó là sọc đây mình chìm bẹo ông nó nâng hãy đo tí buôn anh ạ vay cho sóc sóc pro ca nghe prasicha tô nè trong khói nè để quân trả bàn lược mọc hãy tha ca nghe prasicha tô nâng cứ ca nghe đài miên trọp dụng bát miên ấy hư thác rô ca nghe nâng tổ tu tiên nâng cứ bộ prát tơ nực nông ca nghe đài chỉ sợ chả đặt chia viên nơi chùm nuôn bỏ mán pram bà ca nô nâng mến hãy con chá nế cân nà nâng đôi chì chuôn đô chuôn sạc chuôn vột chuôn cường nhiên nâng lụa mà nụ hôn nâng ấy nâng mà xàm bốt bóng trông hà mà nâng ca nghe bà sạch chạ tố con chá nế nâng rư cơ tha bờ dương nử dây mau xàm mây bạch cho bón đi tiết cứ ca nghe đài bà sạch chạ tố mân tơ nử dây của họ bọc bà rạc miên này ta tùm nânh nhờ bọc luôn nâng mân là ôi bần tay tơ khom prăng nử dây cây chân ai dâng mấy tha tùm nânh nhờ bọc luôn ấy nâng phần nát là ô mau sạch thì hai tập brand name sát tên name brand name là o chẳng hạn đấy nâng cái được thà là bóp lên tập phong nâng là o nâng cái chế tài này dây tới miền mót đó nữa bên tai bây giờ hà nâng cứ kia càng nghiệp càng nghiệp cọp đầy tổ quỳnh bà kê mình đắng mình ấy đó kê đắng kê lên trời cả tầm nền đại dương phù phù kê đắng đó nâng cứ dương càng nghiệp nó cứ thà càng nghiệp so chỉ đất cứ thà này dây ấy tiền tròn tháp lên tập phong cứ thứ đôi chất tròn mền nâng cứ chỉ lật tập hòa lọ nó mà bật bật gọt chẳng thế hay ca đây mình lùi mình họ mình plon nâng mình bật bật ca mê nó thế nữa nâng ta chỉ rương ông bơ khó chịu bạp nâng xa máy ca bà chạy bọn đấy cứ thay dương trở viê chạ đâm bấy ba nơ sức đấy sốc cứ ca bà sạch chạ tốt nâng to tại dương viê chạ ông bơ tăng ọt nâng nâng dương rô xí đòi ông bơ sọ chả đạt mình dây của họ mình ấy phụ phô bọc bạc kế nè con chân ấy nè nè con nông xa mây bạch bọn nâng là bạch xa mạng xa mốt và ông trung trạch bạc xâm đầy lấy có chọp hai tiền á xong ô bạc con hay xong phổ mốt bọn của xa là chạy bạc kênh đó bạc nà con chân nâng con chả xa rê thô chả rô châm hiên nâng dùng bột bột sát này cùng phụng tới tam đang sạch đạp tuôn bọn nội bàn cực cực nè xong ạ nà mô tần nì nhầm ត្រៃទៅរោចំហ៊ានសូមក្រាបថ្វាយបង្គំលានិងសូមចម្រើនពរលា